Nesti videu nun voi falavos sobre nenguna cuestión rellacionada col asturianu, nin sobre nengún programa del podcast, nin siquiera sobre un tema concretu. Esti videu ye pa dar les gracies. Ye pa dar les gracies porque güei pola mañana llegó a Fueu Celta el pagu d'una de les camisetes que ficimos fai un tiempu, una camiseta como la que tengo yo puesta. Y acompañando a esi pagu venía una donación económica. Y, joder, ver que daquién valora el mio trabayu, ver que daquién lo valora hasta'l puntu de nun solo pagar por una camiseta, que nun ye poco, sino ya facer una donación económica d'un dineru que t'aseguro que nun-y cayó del cielu, solo pa ver que esto sigue y pa apoyar, pa sofitar el proyeutu. Pero esti videu nun ye solo pa dar les gracies a esta persona, sino a toos los que seguís y a toes les que seguís y apoyáis a Fueu Celta, a toos los que enviáis un mensaxe privao peles redes sociales, toos los que comentáis nos vídeos d'Instagram y nos podcasts n'Spotify, facéis comentarios positivos. Y en xeneral, pa toos y toes que os presta sentir a Fueu Celta, gracies, porque esto ye pa vosotros. Munches gracies.